A masan tuchung gal i nei phut toh kisai a Kangvai frontline lam mah bang gual a pan la hem ti a na thiltute zosia chungin kipahthu ka hon gen masa. I het chiat tak sau gual in date 3 May ni a khan, phut louvin i kigin khol lou kal tak un gal i hon nei phut uh. Zin a hin nasatakin pan a kila, theihtawp suah in, pansak leh thang ah nu leh pa dot thei dawlte dong in, pan a la kilak zing lai in, Kangvai khua leh tui a hin inn 170, 80 vel a kicheng a. Zia la 180 vel a kichenna lak a hin a family a sim in, family 58 vel hi hal thak in a la um ta. Pukna a um mahmah mai a. Zing leh leh, ei thingtangmi nu leh pa mun chuamchuam a umte Lamka lam hi hen lang phai gam mun tin ei umna mun chiat un pauchapna bep hilou a, i theih dan chiat uh suah a pankhawm, pangkhawm in tuni tiang a hin bittak mai a i khua leh i gamte chenchil theihna lai i umte uh hi, kipak um a kisa mahmah mai a. Tribes tin a leader chuamchuamte, ahihlouhleh kochuam, mission chuamchuam a leader, pastor leh kochuam upate, ahihlouhleh CSO, ahihlouhleh i MLA te uh tiang zan a i hon giatpi pawlte bang hi a um uh. Zia gual a chun sak leh thang a nu leh pa u leh nau tamtak ten a mun bep ei hon chun uh, ei hon kan thak bep uh hilou in, pauchapna theihtawp suah a pan a hon lak dante haw gen, a hon gen khawm sek phat uh hileh lungmuan hi a um a, kipak hi um mahmah mai a. Zia gual a hi a thaveng tai ti a galmuan thei hilou. Kigal gin tak a lau leh beidong tak a i um ahileh leh, a meithal gitte dip di, dap di di a i um chang hileh chu a um sek thou a. Ziak a chun zia haw kawmkal a hin bang gual a pan lak ding ahi em ti ngaihtuahna hi a kinei zing lai in, i nam sung a lawi upa puitu zaum taktak ten sizing hon bawl zel in volunteer hon khop a kilawm kham, taksa i va kimuanpi khamte bang hi nisin a hong kisang in a um uh. Sun leh zan duty hi ahi mai a, dak kal a kisan ti hi a um pua, frontline Kangvai a ding a hin. Ziak a chun sun a pangte hi zan dak, nitaklam dak 4 dak 5 tuam hileh kisang in, dak 4 dak 5 vel a duty post a omte chu khovak leh kisang kit ti dan khat a hin hun hi a kimang tou a. Zia gual a chun gim leh chawl tak a pan la in ki um zing leh leh, nu leh pate pauchapna zal leh kochuam puitute panlakna zal in gilkial dangchak thuak lou hial in zia gual a hin theihtawp suah in a kipang zing a, relief lam toh kisai a nek leh chak, sil leh chen tiang a, frontline lam a inn a la kang tate, inn kang lou a, van kisanna ding lemchang a um ta loute haw tamtakte haw leh, bang hem gal nei gual a kilang lou khop in, a frontline a um hilou leu hen leh, mun chuam a i umna kipat a frontline a um gual a kigel a, i vak pankhawmnate hi thupi ka sa mahmah mai a. Zia hi hoihtak cha mipi mu leh het a hin stage khat a hin kigen hen leh chu mitthi pawt a gen thei hial ding in ka mu. A ziak chu i pankhawmnate hi Pathian zal in thupi ka sa mahmah mai a. Chun a biktakin, Zomi Mothers lam a nuten ni khat Kangvai frontline vena a hon nei uh. Zia vena a hon neina ua hin khosung a nuten volunteer sun leh zan duty te nek leh chak bawl a, a panlaknate uh kha kithuapi a ngai ui, panpi a ngai ui, ti in a zing a thai a khan Lamka sung a, i khopi sung a veng chuamchuam a ten duty a hon pia ua. Nute a kithalou pua i ginchak khel in, numei cha ahi vang un frontline a um ding hi a kilep pua, thathou takin a hon pang ua. Thathou a hon pang bep uh hilou a, a hausa, village authority, lawi upa chuamchuam ten, zia gual a frontline a volunteer te nek leh chak bawl a chi ding na hi ua hileh, sal a puk ding ua hi, ti a, a vok a hong pu pawl, ahihlouhleh a saser a hong pu pawl tite bang hi tamtak a um uh. Ziak chun a frontline lam a sun leh zan duty volunteer te hi nek leh chak chungchang in a phun nawi kha pua tuni tiang hun a hin, kuamah nek leh chak kitup lou ziak a nu leh pa, u leh nau, ahihlouhleh i tribes leader te chung a phun nawi kuamah um lou in tuni tiang a hin gim a chawl pau mel lou in theihtawp suah in a kipang zing hi ti hi ka vak gen kit a. Chun thiltute a ding a vak het ding a leh poimoh ka sak leh a het nop ding uh ka ginchak ziakin Kangvai khua hi 1920 kum a hin sat a la hi ta. 1920 kum a sat a la hi takna hin inn hi tu Teng dinmun a hin 170, 80 dan a ka gen gual a khan a kicheng ta. Zia lak a hin se thum suh a se khat te hi hal thak ahi. Se thum suh a se khat hal thak ahi bep hilou in, zia Kangvai khua hin lui khat a luang a, sualam a kipat hin Kangvai lui a kiti. Zia khelcha hin tang bawh khat a um a, zia tang kiang a hin 1969 hun lai a thagau mite Kangvai khua leh tui a nu, pa, pi, pu tamtak te'n pauchapna mun a la nei uh. Mitthi pawt pum a zan khovak sun nitum a la pauchapna uh mun a hin, date 4 ni a khan, i galte uh Kangvai khua leh tui sumangthai ding a Lamka sung tiang luchil ding a commando te mapuina a mipi a sang a sim a hung kitawl lai uh hin Kangvai sung a volunteer, khosung a single lawng thum leh single chang guk vel bep nei a a la tin uh ahi. Zia a kile kit lam uh hin inn phabep ei halpiak uh, se thum a se khat a hal thak zaw nung uh a kile kit hun uh hin zia 69 hun lai a nu leh pa, pi leh pute a la pauchapna mun hi a cross hi a bot gik uh, suang a la kiphu, zia suang a chun cross hoihtak kikitak, ziate chu a la bot gik uh, simmaw tak a la koite uh hi. Vai nung ei mu leh pawkna na om mahmah mai a, nu, pa, pi, pu masate hinkhua, a khankhua leh a mel put uh i vak nungthil ahihleh lainat um mahmah zing ahi. Zia chu volunteer duty a, duty post a duty te'n temporary dan a, a hun phu ding kit uh. Zia tak mun a chun nu leh pa, evangelist, kochuam upa leh pastor te mapuina'n hun a lemchan dan dungzui zel in pauchapna hi leh nei zui a la hi kit ta. Zia chu thamuanna khat ahi. Zia na a ka vak gen chu date 4 ni a a hung ni uh hin beidon a um a. A ziak chu 9 Assam Rifle te camp a hin khosung a numei naupang teksiate hi koi lut a la hi ua. Zia na hin Meitei numei naupang hunkhop leh a um uh. Zia na hin commando te leh team khenkhat hin zia amau mi leh sa puidawna ding a hin MST gari sagi vel hun pui in, zia tak mun a chun nasatakin puidaw ding a line a lak hoih lai tak uh hin Awang Leikai leh Kangvai kikal a phailou, tuilou a hin commando te leh mipi a sang a simte hi Kangvai hung lut ziang di dinmun in a um uh, ka gal mu ta ua. Ahin bang a hung ti di aw, hung machal zel di aw ti hi mipi thil dan ahi. Ka ginmoh dungzui un commando te'n 9 Assam Rifle camp a umte a hun puakdaw zaw phokchak khai a tun vel uh hin a hung lut ngal ta ua. Zia na chun volunteer dan a ka gen gual a khan mi 15, 20 tuam umte bep chun meithal lawng thum vel pan a theih dandan a attack a la ki defense uh. Ti mai hitin, a la pang uh. Zia hi a kile kit lam uh hin mi tamtakte a pat amau houlimna i het kit uleh Kangvai chu va luchil zaw ding ahi poi. Mi tamtak volunteer a um ziakin ka zou mahmah poi tite khan a hun gen uh. Zia haw chu ka ngaihtuah ahihleh, nu mawl pa mawl i ti a bangmah i la gen lou, sem theilou, bawl thei talou, a tute uh bep don a um tate hi zing leh, khupdin a mitthi luang kawm a i gam, i nam a ding a, mi sate a ding a pauchaptute pauchapna Pathian in a lawtin ziak ahi, i ti lou thei poi. Ziaziak a chun i pauchapna i suk tam zel ahihleh, tu maban in leh a sawt maithei, a sawt talou maithei. Bangchan chu hi zing nalai ding hileh, pauchapna toh tu in pan la zel leu hen biakin mun tamtak i channa leh, dai mun pauchapna mun i la neite suksiat a umte ziak a hin a simmaw, a housiat, a gensiat Pathian un a chung un vaihawmna khat nei ngei nan. Ka gam leh nam a ding. Ahi. Ka gam leh nam a ding. Chun i khel a kipahthu ka ban chu veng chumchum a hin duty bunker te ahilouleh front line a post umdante haw hi a hun en tha sek uh. Zia na chun veng khenkhatte a bik a Gangpimual ahi ua. Amau hin zia veng, zia duty post te hi dengdel a sak ziak un, kei uh front line a la umte in ka chilna uh leh hilou a. Amau veng phalna dungzui in, bangkim hun chawi in, post te a hun siam pha ua, muan um thei ding pen in hun siam uh, chun helmet, lukhuk, a 20, 30 in a hun chawi suk uh, chest post i tite haw, amau private in ti mai hitin, amau veng sum kidawl in a hun sim uh sum tamtak seng a front line lam nasatak a hun tin hat in ka gen leh. Zia ni a kipat chun Lam hi veng di kai aw, lam kha veng aw. Sun a zan a Lam hi veng di kai aw. Nungak tangvalte bep hi front line ahi pua. Thingtang mite i umna mun chiat uh pauchaptute thilpiakte hum kha lou leu leh a um mun a khupdin a Pathian a la hou a la betute zosia hi leng tak uh front line hi chiat uh kuamah hi i va ngaihsan chuan ding um pua. I leng tak uh hi thakhat i hi uh ti hi ka va gen nuam kit a. Chun pastor leh kochuam upa te taktak thahat zou talou kum 70, 80 mi hi ta. Hilele a front line a ma volunteer te pauchap piak khelkhel nuam a hung kalsuantute hileh a sim a sim sem gual ahi pua. Bang sniper, bang sniper. Hi toh gal dou i ziak un nu khenkhat, pa khenkhat lungthuai lau thawng kawmkawm a, hoi lam a bang a ti diam ti a la ngaichang zingtute i um tak in leh thamuang hitiu, i bel uh Pathian hin ei mualphousak lou ding ahi ti hi, pastor, kochuam upa, evangelist leh nu leh pa meithai tamtakte panlakna leh pauchapna ziak ahi, i nung uh a neu lou ding ahi. A dotna uh leh i dotna uh hi Pathian in ei lou ding ahi ti chu ka kipak mahmah ziakin kipahthu ka va gen a. Chun volunteer te nek leh dawn ding, sun a zan a, a duty post mun uh hi va thak ding a poimoh chang hi a tam a. Nisin a hin zingkal lam dak 9, dak 10, tuam dak 8 leh dak 9 kal hin an kine sek ahi ziakin. Dak 10, 12 tuam, 12 leh dak 10 kikal vel a thingpi nek thei, min a hun piak khawmte haw hi duty post in a va kihawm a. Zan leh dak 8, dak 9, a poimoh dak 10 ti tiang ahi. Thei di dan hi liam pu. Nek ding a va kihawm piak kit sek a. Zia gual a chun amau leh a thamuang uh, a hang uh, Pathian panpihna zalin hangsan takin duty post mun a ten. A gim a chawl thu tuni tiang a hin a front line lam a la um village council dan in lang, a lawi upa dan a la um te kiang in, kei ka gim tai, kei ka chawl tai, kei kichawl tang ka ti pau kam hi tuni tiang hin bangmah don ahi nai pua. Chun Lamka lam a, unau khenkhat veng tin a, lawi upa chuamchuam ten zia hi ahi lou thei lou ti in ngai poimoh in training te a hun pia ua, a zaw dan dungzui uh, seminar, crusade tite bang hi a hun neipih ua, taksa training bep lou, thagau lam tiang training hun zawsak in, Kangvai lam hin mi bangzah zah a hemte hi sun a zan a duty in hun sawl suk sek uh. Zia haw, ziate chu toh, Kangvai a hun bangchan hem, date 3 hun lai a kipat a la pangtute duty te haw kipokhawm in thamuan a um a, kipak um a, i pankhawmna teu ziak a hin lungdam um mahmah ziak ahi ti hi leh ka va gen kit hi ting chun, zia lam a hin naupang chasa um ki hi zing leh kochuam upa, pastor leh evangelist khenkhat, khosung mi ngelngel ei mun bit zaw del a Lamka lam a hung tai lou a. Zia tak mun a volunteer te a poimohna mun mun a pauchap piak thei ding a ei umpih zing i leh hun khot a, hun khot a um uh. Ziate mapuina a chun duty post a hin thingpi nek thei ding i va thak hun leh duty post tin a hin pauchapna te bang hi va kinei piak a. Chun a pawtdawh ding cheng uh leh a panlak ding dan uh zia hun a hin meithal kap ding, zia hun a hin kap lou ding tite hi Defence Committee lam ten hoihtak cha a gen zaw phat uh hileh pauchapna kinei piak in amau leh thathou takin duty post mun lam a zot sek uh hi ahi. Zia lou mah chun, veng tin a nute, volunteer sun leh zan a duty gim leh chawlte leh na chak bawl ding a hung kalsuantute hi toh. Volunteer duty dingte hung kisan zaw dak 7 tuam chet hi. Nai tou po. Zia information center. Nai tou po, nai tou po. Pauchap na. Mi pakhat hi lou a, leng a khupdin a pauchapna hi ka nei sek uh. A nuam mahmah mai a mitthi pawt a pauchap hun a um a, mitthi pawt chet lou hen leh duhtui tak a, ngei taktak a kikou in pauchapna hunte hi kimang in, zia zaw phat chu leh thingpi thak ding te thak uh, kei kichawl, ka kichawl nuam tai ti a, nupi a upa dan a kiluk nai na tam tam bang. Tawal le non ong gen ki. Hileh amau lupna ding arrange bawlna mun in. Ong tai tou tiu chu. Chu ka va gen hin tin. Chun a tawpna ka va gen chu hileh, zia gual dinmun ding a lau leh beidong tak kawm a bangtik leh melma'n ei hun sim kit diam, ahihlouhleh bangtik leh melma khut a mualphou in i um zeng kha diam ti kigal gin kawmkawm a, tudal hei cha va pan a lei va chou in suang va kal lou leh hen leh, i lungthim chawl nga lou ahi ziakin i mel bang a danglam huaihuai a ti mai hitin, i kigen gimna thu hilou a, Pathian zalin i chau poi. Hileh taksa thu a khan i chau ngoingoi hun hi a um sek ahi chu. Zia gual dinmun a um zing lai in visitor chuamchuam dan a i gen gual a khan kochuam lam a te, pawlpi lam a te, Ahihlouhleh CSO chomchom a kipat a ten dal, anchang, anchelou ding, ahihlouhleh chep leh mum ding, ahihlouhleh thilpiak chomchomte hon piak zingte uh hi. A hon piak dandan uh khai ta kha koi uh a kiti nuam diak pua. Min leh a khua veng sik leh zal uh a hon piak uh hi ziak khan kipahthu thei dandan a gen in. Chuleh a tawpna in kochuam upa hem pastor hem a lemchang penpen pauchapna kiman hun ana kimang sek a. Zia gual a ki um zing lai chun date 8 ni a khan, call khat in ka dot. Today hilou, ahihlouhleh ka demand uh leh hi khel lou. Zia gual a thilpiak kilawm lou tak ei hon piak uh hi a um a. Ngaihtuahna khat i ngai ahihleh, ei leh ei thilpiak, ei leh ei kichoihoina i ti diam, ei leh ei kidoisakna dingin chu thanghuai a kisa deuh a. Ziak chun a frontline lam a um volunteer zosia kiang a hin a kihetsak ngam pua. Gen leh a kigen pua bawk a. Zing leh zia gual thilpiak, i thahatna ding leh hi khol lou, ahihlouhleh i bitna ding a i matchak a vak pang thei ding leh hi khol lou. Zia gual a vak kipiakte hi kisukminsiatna dan a i gel thei ahi zing lai in, zia gual thilpiak kidoisak i leh hen leh i gam, i nam doi gual ahi leh hilou chu thu chuam in um ta leh, tuni tiang a i gal ei tinpiaktu, i Pathian doilou gual a thilpiak kilantu kha i hi khak ding hilou a um mahmah ziakin, zia gual thil hi kuaman bawl ta lou dingin leh chialna ka hon bawl kit hi hen lang. Pauchapna in kihetu hi tiu, pauchapna bep i zaw ding uh ahi ti hi naupang cha ki hi leh, nu leh pa, pi leh pu, u leh nau, sak leh thang a umtute zosia chungin Kangvai leh a sia vel a frontline a um volunteer te zosia sikin chialna ka hon bawl hi hen lang, ka kipak e. Hoi.